Hey guys, ndicela ningandivi wrong man, but ayikhona at some point kuzafuneka sibe realistic mfondini. Bemele uba noko umtshato une-deadline, kubona eza cut off time engathi za marathons oTshepiso. Bemele uba kanye ngala mzuzu u-10 30 kukho i-reminder noba kuVeronica ivoice nje ezawuthi you have 1 minute remaining because ayikhona foni nabanye sebetshallenge ngezifuba ngo ixhewukazi lika-1982 foni nakusekho apho liyakhona emzini senifuna nje indawo oswelekela mozingoni ibe luxanduva kwenye ifemeli iwesi bazinambeko kwezinto eziphenelana nomamazala. Hayi ke utata lapha yowazimazi noba sisiciko sephi imbiza because kaloku bane-history but ke asikho lapho namhlanje man guys. La magxada over 30 foni bekuvamba umuntu ufocus ebantwaneni qango ayiqiniseke pha embuthweni fondini at least sizomngcwaba ngedignity. Ndiyabazi ke yoba yayicikozela i-45 uzabava kwezi comments besithi ingcwaba le ntombi lisemzini. Hayi I'm sure nami laa mntu wayesitsho foni wayengathethi ngala mantombi madala kontombi odidi anentsula enxaphileyo nemileage exhomileyo ingathi ye-spaceship. But ke wethu guys ngabantu nabo abazisi man abazungathandwa ke shem zisekhona ezazimenqa zangapha eTranskei zithanda ulobola nje for the sake but ke asikho lapho namhlanje man guys.